Perpulungen si ikelengi Tuhan, sope denga sibegiken kerna Kata Dibata, mari radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 244, i bas ayat si pemena. Nusur min o Kesah Tuhan, bengket ku pusuhku e, maka kata si nisuah turah ras erbuah pe. Kam i bas Dibata nari, kepkeplah ukurku min, pasu-pasu pendahin, maka aku genduari dalam tuah si tetap, alu ate si gelap. Perpulungen si ikelengi Tuhan, tuhu-tuhu meriah ukurta i bas paksa si enda, enggo pitu wari dekahna kita ngelakoken peken doanta i bas rumahta sekalak-sekalak. I bas paksa enda jumpa ka kita i bas kebaktin perpulungen jabu-jabunta. I bas paksa enda, amina gia tetap silakoken i rumahta sekalak-sekalak, tek kita maka Tuhan tetap mpersadaken arihta, persadaken ukurta ras Dibata. I bas wari enda, sope denga sibegiken kerna Kata Dibata, mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. O Jahwe, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan. I bas paksa enda, Tuhan, tetap temanindu kegeluhen kami, kawalindu kai si jadi aktivitas kami, Bapa. Bapa, seh i bas paksa enda, ate kami ngerenungken kerna KataNdu, Tuhan. Kam si ngajari kami kerina gelah ngasup kami ngertiken kerna Kata Tuhan, la semakekenca i bas kegeluhen kami, Tuhan. Janah serayanNdu si ngapeken kerna KataNdu enda, Tuhan, Kam tetap si pengasup ia, Tuhan. Iendesken kami me pertoton kami enda ku Kam, erkelangken AnakNdu, Tuhan Jesus Kristus, Pematang kegeluhen kami. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, bahan ogenta i bas perpulungen jabu-jabuta wari enda ibuat i bas Padan si Ndekah, Keluaran 34 ayat 22. Lit dua bagin si jadi bahan ogenta i bas PJJ-nta sekali enda. Si pemena i bas kitab Keluaran 34 ayat 22. Enda ibacaken kami man kam kerina perpulungen ni Tuhan, banci iikutindu i bas pusuhndu sekalak-sekalak. Bagenda kata Dibata. Perpadanan iperbaharui. Pestakenlah kerja rani, tupung kam menaken peranin buah pagendu si pemena. Janah pestakenlah wari raya sapo-sapo i bas pendungi tahun, tupung iperanindu buah kayundu. Janah bahan ogenta si peduaken ibuat i bas Padan si Mbaru, i bas kitab 2 Korinti 9 ayat 10 seh ayatna si 11. Ibacaken kami man kam kerina. 2 Korinti 9 ayat 10 seh 11. Bagenda kata Dibata. Penampat nandangi teman si sada kiniteken. Dibata si nikapken benih man kalak si merdang, bage pe nakan si man pangan. Ia pe si nikapken benih si iperlukenndu. Iakangi si peturah benih e dingen si mereken ulih si erlipat ganda i bas kiniulinndu e nari. Dibata erbanca kam bayak i bas kai pe, seh maka kam melumbar mere katawari pe, janah nterem kalak ngataken bujur man Dibata erkiteken pemerendu si ialokenna bekas pendahin kami. Seh jenda me kata Dibata si orati kita. Perpulungen si kelengi Tuhan, tema perpulungen jabu-jabunta i bas wari enda, si seh man banta kerina, ngerana kerna pestakenlah kerja rangi. Perpulungen si ikelengi Tuhan, semal i bas gerejanta GBKP, adi enggo ilakoken ntah pe enggo iikuti kerna wari raya Pentakosta, selanjutna me gerejanta menerusken kerna pesta kerja rangi. I bas pesta kerja rangi enda, tuhu-tuhu banci siidah meriah ukur kita kerina. Perban i bas persiapen menuju kerja rangi enda banci siidah uga kreativitas perpulungen ni Tuhan guna menciptakan suasana kerja rangi. Banci ka sinin, adi si enggo-enggona i bas tahun-tahun si lewat, i bas pelaksanaan kerja rangi, banci siidah i bas media sosial, baik i bas WhatsApp, baik i bas Facebook, baik i bas Instagram, ntah pe i bas buku Maranatha GBKP, banci siidah uga persiapen perpulungen ni Tuhan seh makana terlaksanana pesta kerja rangi enda, banci kita ngeninsa meriah ukurta. Kena kai meriah ukurta? Perban je banci siidah uga kreativitas perpulungen ni Tuhan gelah ersada arihna, gelah nikapken enda kerina tercipta me keadaan ntah pe suasana pesta kerja rangi. Je teridah me keriahen ukur perpulungen ni Tuhan. Perban i bas enda kerina enggo idahna ulih i bas kerja rangi. Perpulungen si ikelengi Tuhan, pesta kerja rangi enda si pemena ilakoken i GBKP i bas tahun 1925. Enda pemenana idalanken guna membantu dana ntah pe ekonomi pelayanan GBKP. Janah i bas paksa e ilakoken i bas kerina perpulungen. Janah i bas paksa e kerina perpulungen erdahin i juma, maka i bas kerja rangi e, ia maba ulih i bas jumana nari. Tapi i bas paksa si genduari enda berbeda tentuna, enggo melala dahinta, labo perjuma saja, enggo lit pegawai swasta, pegawai negeri. Maka si ikataken persembahan buah si pemena e merupakan ulih kita encari. Adi ikataken ulih encari e, maka banci teridah enda kerina bukti pengataken bujurta man Dibata, sebab enggo ipasu-pasuna kita i bas kita encari. E maka perpulungen si ikelengi Tuhan, arah renungenta sekali enda i bas bahan PJJ-nta, iajak kita merenung. Uga nge kita ngelitken pesta kerja rangi enda, gua kita membangun semangat si enggo-enggona gelah banci terlaksana pesta kerja rangi enda i bas tahun si genduari enda. Aminna gia, i bas paksa enda kita lit i bas masa-masa pandemi COVID-19, lit kita i bas masa-masa si sulit, tapi ngasup kita cidahken semangat kinirsadan arihta. Lit alasan si kuat guna kita tetap ngelaksanaken pesta kerja rangi enda i bas gerejanta, i bas perpulungenta, i bas GBKP. Kai nge si jadi alasan si kuat man banta kerina perpulungen ni Tuhan? Adi siidah i bas bahan ogen pelajarenta bagin si pemena, i bas kitab Keluaran 34 ayat 22 enda, banci siidah maka kai nge si jadi alasan si kuat bangsa Israel guna ngelakoken pesta kerja rani. Adi siidah i bas ayat 22 ikataken i jenda, "Pestakenlah kerja rani." Enda merupakan perentah Dibata nandangi bangsa Israel. I je si jadi alasan si kuat bangsa Israel guna ngelakoken pesta kerja rani e me peristiwa Pentakosta ntah pe wari pe-50-ken kenca Paskah. I bas paksa Paskah enda, e me waktuna bangsa Israel nginget-nginget kerna kekelengen Tuhan nandangi ia. Bangsa Israel mengenang uga belinna pengkawali Tuhan nandangi ia kerina. Uga bangsa Israel enggo banci ndarat i bas penjajah nari. Enggo bebas ia arah penjajah nari. Bebas arah penjajah e ngatakenca melambangkan sebuah kemerdekaan. Bangsa Israel enggo banci menanam sendiri apa yang ia ingin tanam dan menuai sendiri hasil jerih payahnya, tanpa harus ia menanam, bekerja keras, namun orang lain yang menikmati ulih latihna e. Perpulungen ni Tuhan. E me si jadi alasan si kuat bangsa Israel guna ngelakoken pesta kerja rani. Janah banci siidah ka perpulungen si kelengi Tuhan, i bas bahan ogenta si peduaken, i bas kitab Korinti, kai nge si jadi alasan si kuat maka silakoken pesta kerja rani enda? Adi siidah i bas bahan ogenta si peduaken enda, lit pemahaman si ibereken Rasul Paulus nandangi kita perpulungen ni Tuhan, nandangi perpulungen i Korinti. Kai nge pemahaman si ibereken Rasul Paulus man banta kerina? E teridah maka ikataken Rasul Paulus maka kerina si lit i bas kita e rehna i bas Tuhan nari, oleh Tuhan, dan kembali kepada Tuhan. Maka, i bas benih si lit i bas kita e pe rehna i bas Tuhan nari. Maka i bas kita nuan pe, Dibata si masu-masusa pas bagi paksana kari mejuah-juah kita i bas peranin. E menggambarkan makana tuhu-tuhu Tuhan punya kuasa yang besar nandangi kita kerina perpulungen Tuhan. Janah ulih Kesah Si Badia enda si pengasup kita kerina perpulungen Tuhan guna muat bagin. La ketadingen ka guna si sampat-sampaten sada ras si debanna. E me ulihna, e me si jadi alasan si kuat, e me pemahaman si ibagiken Rasul Paulus nandangi kita, maka kerina si lit i bas kita e rehna i bas Tuhan nari. Ia si mberekenca, Ia si nyikapkenca, Ia si masu-masusa, maka seh paksa genduari enda tetap kita lit i bas kejuah-juahen. Maka si jadi penungkunen man kita kerina, kai nge si jadi alasan si kuat nandangi kita kerina perpulungen ni Tuhan, perpulungen GBKP, terkhusus perpulungen Bajem Sarolangun guna ngelakoken pesta kerja rani? Kai nge si jadi alasanta si kuat? I bas paksa si genduari enda, kai nge jadi alasenta guna ngelakoken pesta kerja rani enda? Perban i bas situasi enda, situasi pandemi COVID-19 enda, lebih banyak alasan yang mendukung kita untuk tidak melaksanakannya. Tapi perpulungen ni Tuhan, i bas wari enda kami ngajak kam kerina perpulungen ni Tuhan, uga kita memikirkan hal yang kebalikannya. Uga kita ersada arihta memikirkan gelah ngasup nge kita ngelakoken pesta kerja rani enda, gelah ngasup kita ngelitken semangat kita si enggo-enggona lit ka i bas tahun enda, membangun semangat yang telah lewat, agar tetap terbangun i bas tahun si genduari enda. Aminna gia kita lit i bas situasi si sulit, Tapi tetap kita semangat. Tek kami perpulungen ni Tuhan, maka kita kerina pernah nge sialami situasi si lebih pahit asangken situasinta si genduari enda. Tapi perban keleng ate Tuhan, ipengasup Tuhan me. Tuhan si memenangken kita guna menyeberangi kepahitan enda, seh maka kita genduari enda lit i bas kejuah-juahen. Mungkin perpulungen ni Tuhan, melala kita si memiliki pengalaman-pengalaman si luar biasa yang membuat kita memiliki motivasi yang tinggi untuk tetap ngataken bujur man Dibata. Perban berkat Tuhan enda la terhitung. Adi siinget kerna lagu puji-pujian KKR-ta, "Berkat Tuhan mari hitunglah, kau kan kagum oleh kasih-Nya. Berkat Tuhan mari hitunglah, kau niscaya kagum oleh kasih-Nya. Berkat Tuhan mari hitunglah, kau kan kagum akan kasih-Nya." Enda ngatakenca arah lagu enda maka berkat Tuhan tuhu-tuhu la terhitung. E maka kagum kita kerna enda kerina. E maka perpulungen ni Tuhan, selaku kita kalak Karo, ngasup min kita berpikir secara positif. Adi kita i bas kalak Karo, pesta kerja rani enda bali kap ras pesta kerja tahun. I bas pesta kerja tahun enda, kai nge si jadi alasan si kuat kita guna ngelakokenca? Si jadi alasan si kuat tentuna ermeriah ukurta perban enggo kita rani. Enggo buah page, e maka meriah ukurta ngelakoken pesta kerja tahun e. I bas e me teridah pengucapen syukurta nandangi Tuhan, pengataken bujur Tuhan, aminna gia kita lit i bas paksa si sulit, aminna gia i bas usahanta omsetta menurun, aminna gia i bas pendahinta la bagi ukurta, penghasilan la bagi si ipikirken kita, namun tetap kita ngasup ngataken bujur man Tuhan, ngasup kita melihat secara menyeluruh kerna pasu-pasu Tuhan, maka seh paksa genduari enda tetap kita lit i bas kejuah-juahen. Enda kerina me si jadi motivasi man banta kerina perpulungen ni Tuhan guna tetap memikirkan perdalanen pesta kerja rani enda. Enda me jadi motivasinta kari guna memikirkan uga buena, uga beligan, uga sistem cara teknis si lakoken guna mensukseskan pesta kerja rani i bas gerejanta. Perpulungen si ikelengi Tuhan, la lit alasanta si tuhuna guna la ngelakoken pesta kerja rani. Perban kena kai tema enda iangkatken pengurus, iangkatken moderamen seh ku kita i bas wari enda. Perban enda merupakan hal yang penting, hal si semal ilakoken i bas gerejanta tep-tep tahun. Setahun sekali. Perpulungen ni Tuhan, ada banyak, melala macam-macam persembahan si lit i bas gerejanta. Lit persembahan si ilakoken i bas tiap kebatinta, lit persembahan persepuluhen, lit persembahan pekan penatalayanan, pekan doa, pekan keluarga, lit persembahan pengataken bujur, bage pe lit persembahan kerja rani. Enda kerina ncidahken maka kita selaku kalak si tek man Tuhan, tek kita maka sieteh kerina si lit i bas kita e rehna i bas Tuhan nari. I bas kita erdahin pe, enda pasu-pasu Tuhan nari kap. E maka, i bas kita nikapken persembahan kerja raninta enda pe, enda ilakoken setahun sekali. Maka uga nge kita i bas jabunta sekalak-sekalak nikapken kerna persembahan kerja rani enda. asal-asalan kin, atau sudah kita persiapkan jauh-jauh hari? Iajuk kami me segelah kita kerina tuhu-tuhu nikapken kerna pesta kerja rani enda. Perban enda setahun sekali nge silakoken, janah enda kerina tujunna guna mendukung perdalinen pelayanan GBKP, i ja banci nampati kerna anak melumang, nampati disabilitas, nampati Saitun i Yapos, janah guna ndalanken kerina pelayanan-pelayanan i bas GBKP enda. Perpulungen si ikelengi Tuhan, tek kita maka kita kerina enggo ibereken akal ras pikiren. Ras kita selaku kalak Kristen, selaku kalak Karo, lit filosofi si enggo ibereken man kita kerina. Kai kin filosofi enda? Filosofi enda ngerana kerna gotong royong ras runggu. Elah jadi alatta guna mensuksesken pesta kerja raninta i bas gerejanta. I bas wari enda la ikataken kami kerna sistem ras carana. Perban kita kerina memiliki kreativitas kita masing-masing. Ada banyak pendapat arah kita nari, tapi sada si penting, kita memiliki motivasi si sama, memiliki motivasi yang sama, yaitu berpikir untuk mensukseskan pesta kerja rani enda, aminna gia kita lit i bas paksa pandemi COVID-19 enda. Gua Permata, Moria, Mamre, Saitun, ras kerina anak KKR muat bagin guna perdalanen pesta kerja raninta. E maka, temanta i bas wari enda enggo seh man banta kerina, pestakenlah kerja rani, enda merupakan seruan man banta kerina, mari kita radu ras semangat membangun semangat si enggo ibangun kita i bas tahun-tahun si lewat, segelah perdalanen pesta kerja raninta i bas wari enda, i bas paksa enda, ngasup ka kita membangun i bas tahun si enda. Enda me jadi bahan renungan man banta kerina perpulungen ni Tuhan, mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. O Jahwe Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu Tuhan. I bas paksa enda, Bapa, enggo ibegiken kami kerna kataNdu enda. Tuhu-tuhu kataNdu enda enggo ngingetken kami kerina, Tuhan, gua kami gelah memikirken kai si terbaik guna perdalanen pesta kerja rani i bas gereja kami. Kam si pengasup kami, Tuhan, segelah mampu kami berpikir secara kreatif, gua ngelitken pesta kerja rani enda radu ras kami berpikir kerna enda kerina, Tuhan. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, Kam tetap si memampukan kami gelah kataNdu enda ngasup idalanken kami. Iendesken kami me pertoton kami si kurang serta enda ku Kam, erkelangken AnakNdu Tuhan Jesus Kristus, pematang kegeluhen kami. Amin.